Nitin Sabbath School zirlai zir ho leh dawn ni la. Vawiin hi May ni 16, 2026, Sabbath ni, chawlhni a ni a. Nimin khan date ka sawi sual lo va, thla ka sawi sual a, March thla te kan ti ringawt mai a. Mahse March thla ni lo va, May tih tur a ni. Min lo comment sap sap a, ka lawm, in lo en chiang a, in lo ngaithla tih ka hriatin ka lawm em em a ni. Ngaithla mang lo a, like ngawt ho chuan an rawn comment lem lo. Awle, tukin zing dar 4 leh minute 37-ah ni a chhuak ang a. Vawiin tlai dar 5 leh minute 53-ah ni a tla ve leh thung dawn a ni. Tunkar chhung hian May ni 16 aṭanga ni 22 inkarah rinna neiin tih kan zir dawn a. Kan chang vawn tur chu rinna chu kan thil beisei te a awm ngei a ni tih hriatna, kan hmuh theih loh thil te hriatfiahna a ni. Hebrai bung 11 chang 1 thu kha a ni a. Guwahati kan awm laiin mahni kan zuk zin kha signboard lian pui pui kan hmu a, banner kan ti zawk dawn nge ni. Tah chuan India Prime Minister Narendra Modi Guwahati a lo kal dawn tih kha a lo ni a. A kalna tur field te pawh an sawi a. Kan kal dan kha eng emaw mimal thil a kal chu ni lo va, kal ve ngei ka duh a, Prime Minister lo kalna hmuna han awm ve ni kha ka duh a ni. Prime Minister chu a awm ngei a, a lo kal ngei bawk a. Mahse kan va hmu lo va. A lo kal ngei tih kha kan hria a ni. Pu Lalduhawma pawh lo kal ni awm tak a ni a, kha kha chu ka chiang lo va. City bus a tawt em em a, vawiin tinge kan tia, Narendra Modi hmuhna kal bus hmang tam lutuk a an ti a ni. Tah chuan Pu Lalduhawma thlalak te hi Guwahati khawlai lian pui pui an lo tar bawk a. A hmuhnawm khawp mai, Mizo pa Chief Minister ngei mai thlalak han hmuh te. Midang, Pu Chawchhunga te, Pu Brigadier Thenphunga te, Pu Lalthanhawla te, Pu Zoramthanga te an lo tar ve ṭhin em ka hre lo va. Chung lai chuan ka kal lo a ni. Mahse tunah chuan a lo intar kulh mai Pu Lalduhawma thlalak kha. A lo kal tih thawm awm a, ka mahse rinna mai a ni. Lo kal nge kal lo ka hre lo. Chu chu rinna chungchangah chu chu kan sawi a nih chu. Narendra Modi chu Guwahati-ah a lo kal ngei a. Mahse kan hmu lo. Hmu lo mai la, rinna in kan va hria a ni. A chhan chu khawpui awm dan aṭang khan a lang a, sipai, police vel an ther fur a. Tin, city bus service kha, city bus tam hle a. Mahse, a thawl khawp mai bus kha. Mihring erawh chu kan ek beng a, kan chuanna pakhat phei chu tawt tak mai kha a ni a. Engti zia nge ni tih chuan Narendra Modi lo kal a, bus hmang vek an awm, tlem te chu kan service te a ni. Chu rinna in a lo kal tih kan hria a nih chu. A hmel chu kan va hmu lo, kan va chibai lo. Rinna chu kan thil beisei te awm ngei a ni tih hriatna. Kan thil beisei te awm ngei a ni tih hriatna. Kan hmuh theih loh thil te hriatfiahna a ni. Hmuh theih loh thil hriatfiahna a ni, a ti a. Pa pakhatin kan naupan lai hian min tih der a, tih der ti mai la. Lui hi mihringin an hmuh loh chuan luang ngai lo reng reng. An ti, kan khawbul Ruangte lui kan ti a. Tunah khuan a luang miah lo vang. Mahse i hmuh ve leh luang an ti a ni. Ruangte lui kan thlen chuan lo luang ngei mai a. Kha luang alawm han ti ila, i hmu alawm. Hmuh che khan luang a ni, a ti a ni, le fiamthu pah a ni. Thil kan rinna kan va ngaihthlak a, kan va hriatfiahna kha hmu lo mai la a chiang a ni. Mi pakhat chuan rinna chu wifi emaw, internet connection emaw ang deuh hi a ni a. Hmuh theih loh ni mah se, i mamawh thil te nen a thlunzawm thei che, a ti a. Hei, mobile phone kan hum fur mai a. Chhung tinah Puitling chin chu kan nei vek mai a ni. Engtik kum nge 2007 emaw aw, a kum ka chiang ta lo. Secunderabad-a training kan neih khan Hyderabad khawpui bula awm a ni a. Anni chu technology an lo sang tawh a. Mobile phone an hmang sup sup tawh a. Keini Zoramah chuan mi hausa bik deuh ten Nokia black and white te kha an nei a. Tiang deuh chauh kha a la ni a. Kan han committee a, kan meeting kan han nei a. Phone hi a switch off chang te leh silent chang hre lo te reng a ni a, ri deuh reng mai, va chhuak a, "Hello," an ti a. Kan ṭhianpa Zawman, "Rameng, i lei ve ringawt mai teh ang," an ti a, "Ngawi rawh, lei ringawt ila, khita connection a awm thei bawk si lo va, keini mipui tan a awm thei le," an ti a. Anni chuan internet connection, ka ti, wifi, internet connection an nei tawh a. Tikhanin an phone aṭang khan khawvel kha an pe thei tawh a. Mizoramah tlai khawhnu a rawn awm a, kan han nei ve ta a. Tunah chuan kei ngei pawhin ti hian Sabbath School zirlai kan thawn a, thiam leh thiam lovin khawvel pumah a darh ringawt mai a ni. A duh piangin internet hmangin an lo en thei ta. Chu chu chak leh zual zawka thawn chhuah ka duh vangin, wifi kan thlung ve ta a. Wifi a 5G te an nia, chak em em mai a ni. A hma chuan, khatia Sabbath School zirlai kan thawn hi wifi kan neih hma chuan darkar 3 te a inhlum a. A hlum rei em em ṭhin a ni. Tunah chuan tih fuh chuan rei lo te te ah a zo mai a ni. Wifi connection ang deuh nia tia hmuh theih loh ni mah se, i mamawh thil te nen a thlunzawm thei che. A wifi kha kan va hmu lo. Mahse kan mamawh kha thlunzawm tlat a ni. Ni e, rinna tel lo chuan Pathian nen inzawmna nei theih rual a ni lo. Pathian pawhin rinna tel nen lo chuan kan hmu thei lo, kan zawm thei lo a ni, a ti a nih chu. Tunlai rinna dinhmun kha eng nge ni le? Pathian i rinna kha a lo nghing ve tawh ṭhin em? Pathian i rinna kha nghin chang a nei em? Pathian rinhlelh tir rum rum thei che eng emaw tawng tawh ngai em? Chumi vang chuan Pathian nena inzawmna kawngah pawh hmalam pan zel dan tur i hre tawh lo a ni mai thei. Pathianah beidawn rum rum chang i nei, hmalam kal zel pawh chak lohna i nei a ni. Ka lu hming mawi a. Seventh Day Adventist a ni a, a bu ṭin tum hmun vel kha hmin ṭha em em mai a. Kumin chu kham ka nei dawn, ka va lawm dawn em, a ti a. Zirtawp ni a ni a, Pathian hnena hlana Lalpa, hei, ka lo hi min ven sak rawh aw, Sabbath ni nia ka haw duh si, ka inkhawm duh ni, a ti a. Sabbath ni a hlim takin a inkhawm a. Sunday a zu kal chu a lo kha sanghalin lo ei zo vek mai a. A thinrim em em mai ni. Zu ka sang a, vawk ka vulh ang, te an ti a. Tichuan a thinrim lutuk kha Pathian lakah a beidawng a, Baptist Kohhran aṭanga rawn lut ni awm e. Baptist Kohhran te a let leh upa hial te pawh an ni tawh a. Mahse, hun hnuhnung lamah kan va kal chuan Adventist-ah a lo awm leh tawh a. A thih ni thlengin Adventist rinawm tak a ni ta a ni. A va ropui em turu. Chu chu eng maw? Pathian lakah beidawn chang kha a nei a. Engatinge Lalpa min lo ven sak loh? Zirtawp nia ka ṭawngṭai, Sabbath ni hlim taka ser ka duh a, ka hawng a. Engatinge min ven sak loh? A ti a, chhuah chhal a ni. Sabbath ni khan riak pawh ni se, a ni mimal ringawt chu vawk rual, nghal rual chu veng hneh dawn chuang emaw ni, eng pawh ni se. Beidawn chang kan nei ṭhin tur, kan thil tih kan hlawhtling loh chang, harsat mangan kan tawh chang awm ṭhin a. Beidawnna hian min rawn tuam ta ṭhin a. Chu chu kan rinna chak leh chak lo fiahna a ni. E, a ni maw, Lalpa, Joba pawh kha a hausakna zawng zawng, a bawi zawng zawng a, ran rual te engkim mai chan vek a. Ni khat thil thu a, Lalpa, kei chu en teh ka buh a ṭin thum hmun emaw lek a ni a, Kuminah chuan buh kham ka nei lo pawn engtin emaw malsawmna dang min pe thei ni tia rinna kha han neih vat kha harsa a ti ve a nih chu, a dik khawp mai tawh. Joba kha chuan Lalpan a pe, Lalpan a leh ta, a fate zawng zawng an thi a, amah leh pan chhiatna bawm khat a. Lalpa hming chu fakin awm rawh se, a ti thei a ni. Harsatna aṭanga Pathian fak hi har a ni tiraw. A chhan chu eng nge, kan rinna kha a chak tawk loh vang a ni mai thei e. I rinna chu rose kung hring duah ṭha tak aṭanga lo chawr chhuak, kuhmum te reuh te, a lo ṭhan zel hnuah pangpar mawi tak leh rimtui tak lo ni ta ang hi a ni zawk. I rinna kha pangpar mawi tak a lo chhuak a, a rimtui ang khan hei, helai hi en ula, pangpar rose par a awm a. Hei, kha kha maw, ka kawk fuh em? Hetiang hi mawi takin a rawn par chhuak a, hling aṭangin. Mahse, a rim te tui em em a ni. Kan changvawn chuan, rinna chuan kan beisei te chu a taka awm ngei a ni tih a ti lang a. Kan hmuh theih loh thil te chu awm ngei a ni tih min hriattir. Pathian rinnain kan han hmu a. Tah chuan rinnain vanram kan han fang a. Rinnain Isua Krista hmel kan hmu a. Rinnain Pathian hmel kan hmu a. Vanah min la hruai dawn ni tih kan ring a ni. Thil awm lo, thil hmuh theih loh, rinna kan hmuh theih si a ni, a ti a nih chu. Rinna chu keimahnin kan insiam sak theih thil a ni lo va. Mitin hnena Pathianin an chan tawk tur ang zel theuhin a pe mai ṭhin a ni. Rinna hi keimah insiam chawp a ni lo, Pathian min pek a ni. Pathian rin theihna pawh Pathian min pek tho a nih chu. Tin, Pathian thil thlawn pek liau liau a ni bawk a. Chutiang chu ni tho mah se, Pathian kan rin theih chhan hi Pathianin keimahni chhungah leh keimahni tana hna a thawh tawh reng vang chauh a ni tih kan hriat reng pawh a pawimawh a ni, a ti a. Tunkar chhungah rinna chungchang kan han zir chho dawn a, Sunday ni aṭangin kan han bih chho leng a. Rinna chau tak ka duh lo ve, hlauhthawn leh rinna khawih phak. Miten hmun hniam thlang zawk mah se, ka tum ka dir chu hmun sang zawk ti chungin, tunkar chhungin kan zirlai ṭha takin zir kan tum dawn nia. Vawiin hi Sabbath ni a ni a, Lalpan a mite chhinchhiahna ni a ni a, chu ni chu serh turin min ti. A hnung zuitu, amah ringtu te chuan ama Sabbath siam ngei mai chu serh turin min duh a ni. Chuvang chuan hu, vawiina ka channel thlirtu zawng zawng te, Sabbath ni la serh lo kan awm pawn Sabbath ni dik zia hriat tumin i bei ang u. Lalpan kan za tan kan zirlai mal min sawmsak rawh se. Amen.